Hi! Welcome to Bookbox. Don't forget to subscribe and tap the bell icon to get our latest videos. Hamsische Palma by Deepa Gangwani e Tina Suhane. Mori es un saughela do gran brun ocos. Ela drivi con Janmer in Jamile Shulinkin do Cocosa Baum. Blisao Blue Lac. Cada sabah algonicia là. Ela porti un gran vacue baschetta un cap. Ela e mata sequi go con claida fo oshi. E ela e patra bringi gran fische neta. Mata oshi on ston blilac. Alche patra fischi. Lutiri neta aus e le oli giammi fish in un gran baschetta. Coves tortuga fa blocchi in netra, but Mori sempre lai for help. Pa un sabah do Surya, al fish con patra. Mori шво. Sinu capti gromușo fish? Шеет manieta gaiog. Ela e mata ride mach ela go a scola. Al laghi pasciada de baum, Mori nei mata lvo in no calme somni. Ela songe un lac sin fish. Al café hamsi by palma leaf. Sei acqua e sei landa, li cuidi all time o miur familia. Iutoshimus cuidiom li. Ela engiaghi allarma in ocos, because ela bugian, como educhi siao Mori sin vendi basta fish. Durant tot the day ela silenzi al plexiborie e dumi om toi songia. Pa nocia Mori audi che ela e Janmeres hamsi tochi e vidi che olia lampa giai. Al sabah, patra dai a ela un baschetta che es meno gran. Como nu porti all fish in sistiau bascheta? Mori quest. Nu sal pren soltanto fish. Quanto fa plasi inuit. Patra Javadi. Mori fa stoni. All'life on scola Mori surprisi gro, por vidi che mata dai zuo sabun e olea aus cocosa nuta. Mori climbi uber baum quai, fu pai più cocosa. Bat mata švo. Bie pluki li. Numus pren solto che baum selfa dai. Patra Adi. Nu he pren sol vonelas. Kanba. Nu he zvon pes sabun, kun jasmin flor inen. After toi day, familia zvo brum aus palma leaf e boria aus cocosa fibra. Li pren sabun, olea e sol quelque fish a bazar ho vendi. When Mori fa gran idien, ela gro pri cate zvosiau tortuga aus cocosa shell. Ela sempre have un la pagalsa, com decora.
Hey there! Don't forget to like and share this video. Also, please leave your comments below.